Terima kasih pengeluar program laban nuan udah milih kenang aku dikenatai ke nuan ba dalam program pendiau pengidup aku ke minggu tu. Aku minta ampun ngagai bala mayuh nyema kenang aku bisi ngasuh ati kita ke ninga berasai enda nyamai. Aku tu semina deka bekunsi ke munga mit nama utai ke beserangan ba dalam ati aku ngelama tu. Ba dalam kenang aku tu, dia aku deka bekunsi enggau bala kita tentang pengidup aku iya ke jauh nyelai ari pendiau anak orang bukai. Aku ada, ada meh aku suba datai ke diatu meh aku enda nemu sapa apai aku. Aku anak ada ke menua tu nadai apai laban suba indai aku kenu ku orang ngandung ngampang. Sinu amat aku deka nusi jerita pengidup diri, tang aku mesti bekunsi, ambi orang ke sebaka nasit enggau aku bela kering ati nunga semua utai ke nyadi ba dalam pengidup tu. Indai aku ukai meh indu ke jai, indu ke nadai guna munyi ku jaku sekeda. Kadang orang tu semina meda enggau mata kasar, tang nadai kala ka nguji nyelam jalai cherita pengidup siku-siku orang. Ari berita iya ti ribat ka aku, sampai aku ada ke dunya, dia indai aku belauk ke jaku jai orang kiba kanan. Aku nemu cherita tu pen ari tusi niang indai aku empu. Nasib gia sempat becherita ngagai aku sebedau iya parai riman dalam taun 2017 suba. Maya nya iya sigi udah jadi enggau apai tiri aku ke diatu lalu aku mega bisi dua iku diri menyadi indu. Beterutu ai mata ninga pemerinsa niang indai aku ke nusi diri nyadi anak buai apai enggau indai iya laban ke mai pemalu ngameh ke nama apai enggau indai iya suba. Suba peninga, indai aku kala nusi iya kala bepangan enggau siku lelaki semenua enggau iya. Udah kelama bepangan, dia seduai telanjur begulai nyentuk ke aku nyau bisi ba tangkai kamai indai aku. Apai aku maya nya kenu ku iya sigi udah mutus ati ka mai iya jadi. Tang pengudah iya nemu indai aku ke betubuh bisi, dia iya narit janji iya pulai baru. Iya ngumbai anak dalam tangkai kamai indai iya nya anak indai aku enggau laki bukai. Dia kitai bekira sapa enda anchur pengarap ba ati lebuh orang ti dikesayauka nuan meri nuan jaku mayuh macham lalu ngemulaka nuan. Ari nya tadi indai aku mutus ati ngibun kandung iya kediri taja pen puas dipansau apai aku muai aku ari dalam perut indai aku suba. Meda perut indai nya mansang besai dia apai aku lalu ngelari kediri ke nengeri. Puas semua orang maya nya suba nanya indai aku sapa apai aku, sapa laki enggau iya ke beleman. Tang meh indai aku udah besemaya enggau iya empu sigi enggai ngemaluka apai aku. Laban kenu ku indai aku, apai aku kala nyadi orang ti pemadu tinggi ba dalam ati iya. Ila-ila nemu Tuhan ngayanka ulih iya, pia ko tusi indai aku ngagai aku. Lalu ba aku empu pen indai aku enda madih sapa apai aku. Meda baka nya, indai aku lalu diburu aki seduai ini ari menua. Nya meh ketungkah indai aku mai diri ke nengeri. Mai kandung iya ke mansang besai. Nasib indai manah, lebuh ke nyau pemuas bekuli ba pasar, dia iya bekelala enggau apai tiri aku ke diatu. Maya seduai ke bekelala suba, aku baru umur lapan bulan. Terima kasih meh ngagai apai enggau sida sebilik ke udah nerima aku enggau indai aku enggau ati ti terbuka. Nya meh datai ke diatu, sigi asai begulai enggau apai diri meh aku, asai begulai enggau apai ada meh aku begulai enggau apai tiri aku. Ari aku mit datai ke diatu, nadai kala aku ninga iya jaku jai ngagai aku. Terima kasih meh ngagai apai enti nyema nuan bisi ninga ke radio baka ke minggu tu ari YFM. Terima kasih ke kasih sayau iya ke penuh nuan ngagai aku, pia mega ngagai menyadi aku ke dua iku. Enti dikenang peninga, lebuh indai aku ke nusi jerita jalai pengidup iya, chukup sinu meh. Tang, enti dikenataika aku magang ba dalam kenang tu, ari pagi sampai malam pen enda apus jerita pemerinsa indai aku sekumang iya ke diau ba menua tu. Diatu aku chukup berasai puang pengudah niang indai ninggalka aku. Chukup enda nyamai mati betati ke iya ke udah pegi. Kenang aku ga pemerinsa iya maya sakit, kenang aku ga pemerinsa iya ngibun aku ari mit, lalu kenang aku ga pengidup iya ke dibuai apai indai enggau menyadi diri. Aku pen enda nemu, aki ini aku ba dini, ibu aya aku sapa pen aku enda ngelala. Mina aku ngelala bala meh ke apai tiri aku ke diatu. Lebuh mai mata aku ma, lebuh maya aku ngenang pemerinsa nuan. Tang nuan landik nyalam ke semua pemerinsa ba dalam ati nuan. Mua nuan dipeda semampai tampak belama. Enti aku nadai ila, giga ake enggau ini nuan ku jaku nuan suba ma semampai dikingat ke aku datai ke diatu. Dini pen aku diau, padah ngagai ake enggau ini nuan, aku tetap sayau ke seduai iya. Nya pesan nuan ma ba hari ke penudi nuan deka ngapuska nyawa diri. Kasih ma aku peninga, aku pen nadai daya. Aku nemu ati nuan ma chukup merinsa ngembuan pengelengau ti nadai pengujung. Diatu nuan pen udah nadai ma, arapka nuan nganti semua kami ba menua ke baru, iya nya menua Seroga. Menyadi aku pen sinu lebuh kami tiga ninga pejalai cherita pengidup nuan. Beruntung aku laban apai aku. Taja ukai apai kandung diri, laban penyayau iya ngagai aku enda bebagi. Pia mega menyadi aku kedua iku nya. Kami tiga pen diatu nyu udah bela bisi pengawa diri empu. Aku gawa ba sepital perintah, menyadi aku ke tengah nya nyadi pengajar ba sekula primari lalu ke biak sekali mangku pengawa nyadi kerani ba opis perintah. Sida nya meh nyadi ke tiang sukung pengidup aku diatu. Terima kasih apa, terima kasih mega ngagai bala menyadi ke penyayau kita ngagai aku. Aku mega ngarapka Tuhan ngampunka dosa mak aku lalu mai semengat iya ngagai menua Seroga. Lalu pia mega ma enti nyema nuan bisi ninga ke kenang aku ari radio tauka ari angin lalu ke minggu tu, aku ngarap ke nuan ma meri mah peluang diri datai ninjau lalu nimpai pengidup kami menyadi pia mega apa kami. Enggau tu mupuk aku ba dalam program pendiau pengidup aku.